that I look through. Have I tried all the other towers? Have I'm sorry for it, of course, with a man. Did the whiskey and doctor, and how you fought so well? I'm carrying a wall. Have I Valium? Have I Valium? Have I Valium? Am I gweithio o'r faru? Faru rhyfedd sydd yn nes. Mae o'n deffro yr bore efo effaith yn waith. Bywch yn y goedwi a llwynog yn y cae. Wel yn y ddinas a ddinas yn y baer. Efo'i Valium, efo'i Valium, efo'i Valium. Valium, Valium.